Karai Kasang a matsan dum ai lam gaw, anhte hpe matsan dum chye na matu saw shaga nga ai. Wa Sara Byin Francis gaw, shadawn sharam n nga ai Madu a matsan dum lama ai lam hpe myit sumru yu na matu, ndai chyoi pra ai bat magam laman e, anhte a wudang hpe gara hku gun hpai sa wa na ngu, yaw shatawng shada da ai nga nna tsun nhtawm, nni nhkri hkrum nga ai anhte a makau grup yin yawng na kaga masha ni hpe karum na matu nga nna saw shaga lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw, shi a hkam kaja lam hte seng nna, masha law law hte rau hkrum shaga ai hta, shi a gawm malai hku nna, Van Steenhoff College kaw nna Cardinal rai nga ai, Argentina amyu masha Cardinal Leonardo Sandri a gawn, Singpita shawa pa kaba hta galaw ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau nna hkam sha shangun ai, kunla shaman poi laban a lam hpe tsun sang lang dan ya lai wa sai. Cardinal Sandri gaw Madu a tsin-yan tsindam, si hkam ai lam hte bai hkungrawt ai lam hpe myit dum ai, chyoi pra ai bat magam na poi shani hpe galaw hpang ai misa hkungga a matu Wa Sara Byin Francis a mungga hpe hti dan lai wa sai. Wa Sara Byin Francis gaw kunla shaman laban shani hta, Yesu Yerusalem de shang wa ai shaloi, masha law law kabu gara hkap tau la ai hpe myit dum shangun nna, nhtoi gade n na ai hpang Madu Yesu hpe jahpoi asawng nna mara shagun ai hte wudang hpai nna yawng hkyen ai hte jam jau ai lam hte hkawm let, dai mare kaw nna pru mat wa ai hpe bai myit dum na matu tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw dai shani hti ang ai kabu gara ai shiga hta Roma ni rim la nna, Madu Yesu a wudang hpe hpai shangun hkrum ai Sirini mung na Simun gaw, kaja wa shi a myit hku nna n kam hpai rai tim, Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai hta, shi hkum shi shang lawm rai mat ai lam hpe anhte ni bai myit yu mai nga ai hpe tsun lai wa ai. Madu Yesu a wudang gaw Simun a wudang bai rai mat ai. Bai, Simun shi a shamu shamawt ai hpe yu yang, myit n gut ai zawn rai nga ai hpe matsing hpa hku nna tsun lai wa ai. Madu Yesu Kanwari de wudang hpai sa wa ai lam de shi karum na myit da ai lam n nga ai rai tim, shi hpe shagyeng nna hpai shangun hkrum ai gaw, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hta, shi hkum shi shang lawm ra mat ai lam hpe tsun lai wa ai. Simun hpe yu yang, Madu Yesu hte shan a lapran hta hpa ga shaga ai lam n nga ai sha, wudang sha nga ai hpe mung mu chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw, shi Madu Yesu hpe tsawra myit hte karum mayu ai rai tim n rai tim, shagyeng nna hpai shangun hkrum sai rai tim, anhte ni mung, Sirini mung na masha Simun wa a masin salum hpe chye na ya ai hpe tsun lai wa ai. Karai Kasang a salum gaw anhte a matu galoi mung hpaw da ya nga ai. Shi a tsawra matsan dum ai myit hpe, shi a ningma ni hku nna anhte mu chye lu ai rai tim, anhte shinggyim masha ni a salum gaw naw pawt tawng nga ai. Simun a myit hta pawt ai, chye na matsan dum ai myit shing n rai, myit hpe jam jau jaw ai ni byin hkrum nga na re ai hpe, Wa Sara Byin hku nna, kaja wa gaw anhte shi gara hku hkrum nga ai hpe, n chye lu nga ai hpe tsun lai wa ai. Dai hte maren sha, anhte chye lu ai lam gaw, mungkan ting na masha yawng a mara hpe, shi langai a ntsa hta hkam la na matu, Madu Yesu a wudang hpe shi hpai karum lai wa ai hpe matut nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Madu Yesu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Bai nna, anhte hte rau shi jam jau hkam la ai rai nga ai. Ndai zawn, anhte n myit mada ai hte mauhpa lam hpe Simun gaw hkye hkrang la ai labau a shara langai mi hku nna, shang lawm mat wa sai re ai majaw, anhte ni kadai mung jasam n rai, maigan masha mung n rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin kaw nna Madu Yesu gaw anhte a prat kaning rai ai aten ladaw hta rai tim, anhte marai hkum shagu hpe asak jaw mai ai lam, sa jahkrum mai ai lam, Simun a wudang hpai shingtau ai hku nna, anhte hpe sharin shaga ya nga ai. Shi a lam hku anhte ni hkan sa mai nga ai hpe tsun shadum lai wa ai. Dai majaw, Sirini mung na Simun zawn, Madu Yesu a wudang hpe hpai let, hkawm sa ai masha, gade daram hpe anhte a prat hta mu lu nga ga ai kun? Majan tsin-yam a majaw hkrat sum mat ai masha ni a myi man hta Karai Kasang hpe anhte mu lu saga ai kun? N kaja ai hku myit sawn ai, tara n rap ra ai lam ni hte hkrum ai ten hta, Madu Yesu a wudang kaman ni la hku nna galoi n hpai nga ga ai. Maga mi hku rai yang, ndai ten gaw gaja wa anhte ni shi a tsawra myit ga sadi hpe garan ya ai aten mung rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, Wa Sharabyin Francis gaw, tsin-yam hkrum sha nga ai ni hpe gara hku lata ladawn ya na, hkrat sum nga ai ni hpe sharawt ya na, myit daw nga ai ni hpe pawn ba la na, dai gaw, Madu Yesu anhte hpe asan sha madi madun lai wa ai tsawra ai myit nan rai nga ai hpe tsun shapraw ya lai wa sai. Ndai chyoi pra ai laban laman hta, anhte a asak hkrung nga pra sa ai prat hpe mada yu ga, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit hpe chye lu na matu, tinang a wudang hpai let, anhte a makau grup yin hta byin hkrum nga ai, jam jau hkrum nga ai ni yawng a wudang hpe mung hpai nga ga, rai nna, anhte hkawm sa ai hkrung lam hta mu wa ai masha kadai hpe mung n chye rai tim, wudang hpai karum ai gaw, si mun zawn anhte shada da karum ai lam rai nga ai hpe, Wa Sharabyin Francis tsun lai wa sai.